Na i te tau tuatahi o Hairuha kingi o Pahia, he mea kia whakamana ai te kupu a Ihowa, i whakapuakina e Heremaia, ka whakaohokia e Ihowa te wairua o Hairuha kingi o Pahia, a tukua ana e tērā tana karanga puta noa i tona kingitanga i tuhituhia hoki e ia i mea ia. Ko te kupu tēnei a Hairuha, kingi o Pahia, kua oti ngā kingitanga katoa o te whenua te homai ki ahau e Ihowa, e te Atua o ngā rangi, kua whakahaua mai hoki ahau e ia kia hanga he whare mona ki Hiruharama, ki tērā i Hura. Ahakoa ko wai o koutou o tana iwi katoa, i a ia tona Atua, a me haere ake ia ki Hiruharama, ki tērā i Hura ki te hanga i te whare o Ihowa, o te Atua o Iharaira, ko ia nei te Atua kei Hiruharama ano ia. Na ko te tangata ka mahue ki te wahi e noho ai ia, me nga tangata o tona wahi ia e awhina ki te hiriwa, ki te koura, ki te taonga, ki te kararehe, he tāpiri mō ngā mea hoatu noa mō te whare o te Atua i Hiruharama. Kātahi, ka whakatika ngā upoko o ngā whare o ngā mātua o Hura, o Pineamene me ngā tohunga, me ngā Rīwaiti me te hunga katoa i whakaohokia nei ō rātou wairua e te Atua, ka mea ki te haere, ki te hanga i te whare o Ihowa i Hiruharama. Na, ko nga tangata katoa i o ratou taha kei te whakakaha i o ratou ringa ki te oko hiriwa, ki te koura, ki te taonga, ki te kararehe, ki te mea utu nui, he mea tapiri ki nga mea homai noa katoa. I whakaputaina e Kingi Hairuha nga oko o te whare o Ihowa i kawea atu nei e Nepukaneha i Hiruharama, i hoatu nei e ia ki roto ki te whare o ona atua. Whakaputaina enei i Hairuha kingi o Pahia, ara e Mitirerata kaitiaki taonga. Taua atu ana e ia ki a Hehepatara rangatira o Hura. Ko te maha tēnei o aua mea e 30 peihana koura, 1000 peihana hiriwa, e 29 maripi. E 30 ngā haka koura ko ngā haka hiriwa he āhua kē, e 410 ko ētahi oko kē 1000. Ko ngā oko katoa ko ngā mea koura. Ko ngā mea hiriwa e 5000 e 400, ko ēnei katoa i kawea atu e Hehepātara i te kawenga o ngā whakarau i Papurona ki Hiruharama. Nā, ko ngā tama ēnei o te kawanatanga i maunu atu nei i roto i ngā whakarau. I te hunga i whakahēkea e ērā i whakahēkea e Nepukaneha kingi o Papurona ki Papurona, e hoki nei ki Hiruharama ki Hura, ki tona pā, ki tona pā. E haere tahi nei me Herupāpera, ko Hehua, ko Nehemaia, ko Heraia, ko Reraia, ko Mororekai, ko Pirihana, ko Mitipara, ko Pikiwai, ko Rehumu, ko Paana. Ko te tokomaha o nga tangata o te iwi o Iharaira, ko nga tama a Paroho e 2,100 e 72, ko nga tama a Hepatea e 300 e 72, ko nga tama a Raha e 700 e 75, ko nga tama a Pahata Moapa no nga tama a Hehua a Ioapa e 2,000 e 812, ko nga tama a Erama 1,000 e 200 e 54. Ko nga tama a Tatu e 900 e 45, ko nga tama a Taka e 700 e 60, ko nga tama a Pane e 600 e 42, ko nga tama a Pepai e 600 e 23, ko nga tama a Atakara 1000 e 200 e 22. Ko nga tama a Arone Kama e 600 e 66, ko nga tama a Pikiwai e 2000 e 56. Ko nga tama a Irini e 454, ko nga tama a Tere e Hetekia e 98, ko nga tama a Pētai e 323, ko nga tama a Ioraha 112, ko nga tama a Hahumu e 223, ko nga tama Kīpara e 95, ko ngā tama a Pēterehema 123, ko ngā tanga o Netopa e 56, ko ngā tangata o Anatoto 128, Ko nga tama a Tamawete e 42. Ko nga tama a Kiriataarimi, a Kepira, Peeroto e 700 e 43. Ko nga tama a Rama, a Kapa e 600 e 21. Ko nga tama a Mikimaha 100 e 22. Ko nga tangata o Peteere o Hai e 200 e 23. Ko nga tama a Nepo e 52. Ko nga tama a Makapihi 100 e 56. Ko nga tama a tetahi atu e Rama 1000 e 200 e 54. Ko nga tama a Harimi e 300 e 20, ko nga tama a Roro a Hariri, a Ono e 700 e 25. Ko nga tama a Heroko e 300 e 45. Ko nga tama a Henā e 3000 e 600 e 30. Ko nga tohunga arā ko nga tama o Ieraia o te whare o Hehua e 900 e 73. Ko nga tama a Imere 1000 e 52. Ko nga tama a Pahuru 1000 e 200 e 47. Ko nga tama a Harimi, 1117. Ko nga Riwaiti, ara, ko nga tama a Hehua a Karamiere, no nga tama a Horawia e 74. Ko nga kaiwaiata, ara, ko nga tama a Ahapa, 128. Ko nga tama a nga kaitiaki kuwaha ara, ko nga tama a Harumu, ko nga tama a Tere, ko nga tama a Taramono, ko nga tama a Kupu, ko nga tama a Hatita, ko nga tama a Hopai huihui a 139. Ko nga Netinimi ara, ko nga tama a Tiha, ko nga tama a Hahupa, ko nga tama a Tapaoto, Ko nga tama a Keroho, ko nga tama a Hiaha, ko nga tama a Parono, ko nga tama a Repana, ko nga tama a Hakapa, ko nga tama a Akupu, a, ko nga tama a Hakapa, ko nga tama a Aramai, ko nga tama a Hanana, ko nga tama a Kirere, ko nga tama a Kahara, ko nga tama a Reaia, ko nga tama a Retini, ko nga tama a Nikora, ko nga tama a Katama, ko nga tama a Uha, ko nga tama a Pahea, ko nga tama a Pehai, ko nga tama a Hana, ko nga tama a Meunimi, ko nga tama a Nepuhimi, ko nga tama a Pakapuku, ko nga tama a Hakupa, ko nga tama a Harahuru, ko nga tama a Patarutu, ko nga tama a Mihera, ko nga tama a Haraha, ko nga tama a Parakoho, ko nga tama a Hihera, ko nga tama a Tamaha, ko nga tama a Nitea, ko nga tama a Hatipa, ko nga tama a nga tangata a Horomona, ara, ko nga tama a Hotai, ko nga tama a Hoperete, ko nga tama a Perura, ko nga tama a Tāra, ko nga tama a Tarakono, ko nga tama a Kirere, ko nga tama a Epatea, ko nga tama a Hatira, ko nga tama a Pokerete a Te Paimi, ko nga tama a Ami, ko nga Netinimi katoa ratou ko nga tama a nga tangata a Horomona, e 392, na ko nga mea enei haere mai i te Remera i te Terehareha i Kerupu, i Arana, i Imere, otiia kihai i taea e ratou te whakaatu te whare o rātou pāpā me tō rātou kāwai nō Iharaira rānei. Ko ngā tama a Teraia, ko ngā tama a Topia, ko ngā tama a Nekora e 600 e 52. Nā, o ngā tama a ngā tohunga, ko ngā tama e Hapaia, ko ngā tama Koto, ko ngā tama a Paratirai, i tangohia hoki e ia tētahi o ngā tamahine a Paratirai ki Reari, e wahine mana, Nā kua huaina tō rātou ingoa ki a ia i rapua e ēnei tō rātou pukapuka whakapapa, arā tō te hunga whakapapa tūpuna, heoi kīhai i kitea, nā reira, i kīia ai rātou he poke i mutu ake ai tō rātou tohungatanga. Katahi te kawana ka mea ki a rātou kia kaua rātou e kai i ngā mea tapu rawa, kia ara ake rā anō tētahi tohunga kei a ia ngā Urimi me ngā Tumime. Ko te huihui ka tō Rupeke, Rupeke, e 42 mano e 300 e 60, hāunga ā rātou pononga tāne, ā rātou pononga wahine, e whitu mano e nei 300 e 37, i a rātou anō he kaiwaiata, he tāne, he wahine, e 200. Ko ō rātou hōiho e 736, ko ō rātou mueru, muera e 245, ko ō rātou kāmera e 435, ko ngā kaihe e 6720. Nā, ko ētahi o ngā upoko o ngā whare o ngā mātua i tō rātou haerenga ki te whare o Ihowa i Hiruharama, hihiko tonu rātou ki te homai mea i whakaatu mō te whare o te Atua ki tōna wāhi. Rite tonu ki ō rātou rawa ngā mea i homai ai rātou ki roto ki ngā taonga mō te mahi, 61,000 ngā moni koura, e 5,000 ngā pauna hiriwa me ngā kākahu mō ngā tohunga 100. Nā noho ana ngā tohunga me ngā Rīwaiti me ētahi o te iwi me ngā kaiwaiata me ngā kaitiaki kūwaha me ngā Netinimi ki ō rātou pā, me Iharaira katoa anō hoki ki ō rātou pā. Nā i te takanga mai o te whitu o ngā marama, i ngā pā ngā tama a Iharaira me te mea he tangata kotahi te iwi ki te huihui ki Hiruharama. Katahi ka tū a Hehua tama o Iohereke ki runga me ona teina ngā tohunga me Herupapera tama a Haratiera. Me ona teina hangana e rātou te ata a te Atua o Iharaira hei whakaekenga mō ngā tāhunga tinana, kia rite ai ki te mea e tuhituhia ki te ture a Mohi a tā te Atua tangata. Nā whakatūria ana e rātou te āta te ki tōna tūranga, i wehe hoki rātou i ngā tangata o aua whenua, whakaekea atu ana e rātou ki runga ngā Tāhunga tinana, Ki a Ihowa ngā tāhunga tinana o te ata o te ahiahi. E mahia anō e rātou te hākare tīhokaheka, hokahoka, te rā. Tuhituhia rā e whakaekea anō ngā tāhunga tinana o tēnei rā, o tēnei rā. Ā, rite tonu te maha, rite tonu ngā tikanga. Ko ngā mea mō tēnei rā i tēnei rā. Nā muri iho ko ngā tāhunga tinana tūturu, ko ngā kōwhititanga mārama, ko ngā wā katoa i whakaritea e Ihowa he mea whakatāpū nāna me ā te hunga katoa i tapae noa i te whakahere ki a Ihowa. Nō te rā tuatahi o te whitu o ngā marama i tīmata ai te whakaeke i ngā tāhunga tinana ki a Ihowa. Otiia kāhore anō te tūranga mō te temepara o Ihowa kia takoto noa, nā i hoatu e rātou he hiriwa ki ngā kaimahi katoa, ki ngā kāmura, ā, me ētahi mea hei kai, inu me te hinu mā ngā haioni, me ngā tai rānei, he mea mō ētahi rākau hita kia kawea mai i Repanona ki te moana, Ki Hopa, kia rite ai ki te kupu homai a Hariuha, kingi o Pahia ki a ratou, na i te rua o nga tau o ta ratou taenga ki te whare o te Atua. Ki Hiruharama i te rua o nga marama ka timata e Herupapera tama a Haratiera, me Hehua tama a Iohereke me era atu o ratou teina, o nga tohunga o nga Riwaite me te hunga katoa i maunu mai i te whakarau ki Hiruharama, Whakaritea anō e rāua ngā Rīwaiti, te hunga e 20 maha atu rānei o rātou tau. I kaitirutiru i te mahinga o te whare o Ihowa, katahi ka tū a Hehua me ana tama, ōna teina, Karamiere me ana tama, me ngā tama hoki a Hura. Anō he tangata kotahi i kaitirotiro i ngā kaimahi o te whare o te Atua. Ko ngā tama e Hena, rā rā rātou ko ā rātou tama, ko ā rātou teina, ko ngā Rīwaiti. Nā i te whakatakotoranga a ngā kaimahi i te turanga o te temepara o Ihowa ka whakatūria ngā tohunga. Ka kahu rawa ngā kākahu, he tētere anō ki a rātou me ngā Rīwaiti, ngā tama a Ahapa e mau himipora ana. Whakamoemiti mō Ihowa i pērā me tā Rāwiri kīngi o Iharaira i whakarite ai. Nā ka waiata rātou tētahi ki tētahi ka whakamoemiti. Ka whakawhetai ki a Ihowa me te mea he pai hoki ia, ā, he mau tonu tana mahi tohu ki a Iharaira. Ka hamama katoa ana te iwi, he nui te hamama, ka whakamoemiti ki a Ihowa nō te mea ka takoto te tūranga o te whare o Ihowa. Nā, he tokomaha o ngā tohunga, o ngā Rīwaiti, o ngā upoko o ngā whare o ngā mātua he koroheke, i kite i te whare tuatahi nō tō rātou kitenga i te tūranga mō tēnei whare, I tō rātou aroaro ka tangi. He nui te reo, ā, he tokomaha i te hamama te reo i te koa. Na, kīhai te reo o te hamama koa i taea e te iwi te wehe i roto i te reo o te iwi e tangi ana he nui hoki te hamama i hamama ai te iwi ka rangona te reo i tawhiti. Na i te rongo o nga hoariri o Hura rawa ko Pineamine e hanga ana i te hunga i whakarawa nei te temepara o Ihowa o te Atua o Iharaira, katahi ka haere ki a Herupāpera ki nga upoko o nga whare o nga mātua, ka mea ki a ratou, Kia hangitaki tātou i rapu ana hoki mātou i tō koutou Atua e pēnā ana me koutou e patu whakahere tonu hoki tā mātou ki a ia nō ngā rā o Etara Harono kīngi o Ahiria i kawea mai ai mātou ki konei otiia ko Herupāpera rātou ko Hehua ko Era atu o ngā upoko o ngā whare o ngā mātua o Iharaira ka mea ki a rātou, Kāhore ahatanga a koutou ki a mātou e hanga ai e koutou te whare mō tō mātou Atua. Engari, mā mātou tonu e hanga i mea ki a Ihowa, ki te Atua o Iharaira, ko tā Kīngi Hairuha, Kīngi o Pahia tēnā i whakahou ai ki a mātou. Ā, whakawārea ngā ringa o te iwi o Hura e te iwi o te whenua, whakararurarua ana rātou kei hanga, ā, i utua e rātou ētahi kaiwhakapuaki kōrero. Hei whakakāhore mō tō rātou whakaaro i ngā rā katoa i Ruaha Kīngi o Pahia tae noa ki te kīngitanga o Tairiuha Kīngi o Pahia. Nā te kīngitanga o Ahahueruha i te tīmatanga o tōna kīngitanga, ka tuhituhia e rātou he kupu whakahē mō ngā tangata o Hura o Hiruharama. Nā i ngā rā o Arataherehe ka tuhituhia a Pihirama, a Mitirerata, a Tapeere me ērā atu o ō rātou hoa ki a Arataherehe, kīngi o Pahia, nā ko te tuhituhinga o te pukapuka nō Hiria ngā reta, nō Hiria anō te reo. Nā Rehumu Kaitiaki Ture rāua ko Himihai Kaituhituhi i tuhituhi te pukapuka whakahē mō Hiruharama ki a Arataherehe ki te kīngi koia tēnei. Nā, kei te tuhituhi a Rehumu Kaitiaki Ture a Himihai Kaituhituhi rātou, ko ērā atu o rāua hoa ko ngā Rinai, ko ngā Aparahataki, ko ngā Tarapere, ko ngā Aparahi, ko ngā Arakewi, ko ngā tangata o Papurona, ko ngā Huanaki, ko ngā Rehawai, ko ngā Irami. Me ērā atu anō o ngā iwi i whakahekea mai a Hanapere e taua tangata nui ingoa nui ā whakanohoia ana e ia ki ngā pā o Hamaria, me ērā atu wāhi i tērā taha o te awa a tērā atu ngā kupu, ko ngā kupu tēnei o te pukapuka i tukua e rātou ki a Kīngi Arataherehe. Nāu pononga nā ngā tangata i tērā taha o te awa a tērā atu ngā kupu. Kia mōhiotia tēnei e te Kīngi, ko ngā Hura i haere mai i tōu taha, kua tae mai ki a mātou ki Hiruharama, ki te hanga rātou i taua pā tūtū kino, kua whakatūria rātou ngā taiepa, kua oti anō ngā tūranga te honohono, nā kia mōhiotia tēnei e te Kīngi ki te hanga tēnei pā, ki te whakatūria te taiepa e kore e hōmai e rātou ngā takoha taonga, ngā takoha tangata nā takohanga huarahi, pēnei ka pā he raru ki ngā kīngi. Nā i te mea e kai ana mātou i te tote o te whare o te kīngi, ā, e kore e tika kia titiro mātou ki te kīngi i whakaititia ana koia i unga ai e mātou he tangata kia mōhio ai te kīngi, kia rapua ai i roto i te pukapuka whakamahara a ū mātou, ā, ka kitea e koe i roto i te pukapuka. Whakamahara, ā, ka mōhio koe he pātūtū tēnei pā e kino ki ngā kīngi me ngā whenua, ā, he whakaoho whakakēkē tā rātou i reira i mua, ko te mea hoki tērā i whakangaromia ai tēnei pā. Whakaatu ana tēnei mātou ki te kīngi ki te hanga tēnei pā, ā, ka oti ōna taiepa te whakaatu mā reira, ā, ka kore he wāhi mau i tērā taha o te awa. Ā, katahi ka tukua he kupu e te kingi ki a Rehumu kaitiaki-ture, ki a Himihai kaituhituhi, ki ērā atu hoki o rāua hoa e noho ana i Hamaria, i ērā atu wāhi anō o te whenua i tērā taha o te awa. Kia ora tērā atu ngā kupu ko te pukapuka i tukua mai nei e koutou ki a mātou kua ata kōrerotia ki toku aroaro. Nā, ka Kua whakahou nei i ahau, ā, kua rapua, kua kitea he pā whakakēkē tēnā i mua ki ngā kīngi e mahi tūtū e mahi whakakēkē tā reira e kīngi nunui anō hoki o Hiruharama i kīngi ki ngā whenua katoa i tēnā taha o te awa. I hoatu anō he takoha taonga, he takoha tangata, he takoha huarahi ki a rātou. Na kīia e koutou kia whakamutua te mahi a ēnā tangata kia kaua hoki tēnā pā e hanga kia hoatu rānō e ahau tētahi atu ture, nā kia tūpato kei māngere ki tēnei mea me tuku koia te he kia tupu hei he mō ngā kīngi, heoi te kōrerotanga o ngā kupu o te pukapuka a Kīngi Arataherehe. Ki te aroaro o Rehumu o Himihai kaituhituhi rātou ko ō rāua hoa, hohoro tonu rātou ki Hiruharama ki ngā Hūrai, nā, uaua tonu te ringa i whakamutua ai tā rātou. Katahi ka mutu te mahi o te whare o te Atua i Hiruharama. Mutu ake a taea noatia te rua o nga tou o te kingitanga o Tai ri Uha kingi o Pahia. Ka taki nga poropiti a Hakai poropiti rawa ko Hakaraia, tama Iro, ka poropiti ki nga Hura i Hura, i Hiruharama. I poropiti ratou ki a ratou i runga i te ingoa o te Atua Iharaira, katahi ka maranga a Herupāpera tama a Haratiera, rāua ko Hehua tama a Iohereke, tīmataia ana e rāua te hanga i te whare o te Atua i Hiruharama i a rāua anō ngā poropiti a te Atua hei hoa mō rāua. I taua wā anō ka tae mai ki a rātou a Tatenai kawana o tēnei taha o te awa, rāua ko Hetara Potenai me ō rāua hoa, ka mea ki a rātou, Nā wai koutou i whakahau kia hanga tēnei whare? Kia whakaotia tēnei taiepa, katahi ka pēnei tā mātou kupu ki a rātou ko wai ngā ingoa o ngā tangata e hanga nei i tēnei whare, otiia i runga i ngā kaumātua o ngā Hūrai te kanohi o tō rātou Atua. I kore ai tā rātou e whakamutua kia tae atu rā anō taua mea ki a Tariuha, Katahi, ka whakahokia mai ai he kupu mō tēnei mea, he mea tuituri. Ko ngā kupu o te pukapuka i tukua e Tatenai kawana o tērā taha o te awa e Hetara Potenai, he hoa, he ōna hoa, e ngā Āparahaki i tērā taha o te awa, ki a Kingi Tariuha, i tukua e rātou he pukapuka ki a ia. Nā, e tuhituhia ki roto ki a Tariuha, ki te kingi, kia tau te rangimārie katoa. Kia mōhiotia tēnei e te kingi, haere mātou ki te whenua o Hura, ki te whare o te Atua nui e hanga nei ki ngā kōhatu nunui. Whakatakotoria ana hoki he rākau ki ngā taha, ā, kei te hohoro, kei te pai. Hoki te haere a tēnei mahi a ō rātou ringa. Kātahi mātou ka ui ki aua kaumātua e pēnei tā mātou kupu ki a rātou, Nā wai koutou i whakahou kia hanga tēnei whare, kia whakaotia ēnei taiepa, i uia anō e mātou ō rātou ingoa kia whakaaturia ai ki a ki a koe, kia tuhituhia ai e mātou ngā ingoa o ō rātou tino tangata. Nā, ko tā rātou kupu tēnei i whakahokia ai ki a mātou, he pononga mātou nā te Atua o te rangi o te whenua, e hanga ana hoki te whare o hanga i mua noa atu, ka maha nei ngā tau, ā, he kīngi nui te Kīngi o Iharaira, nāna nei hanga i whakaoti. Otiia, i te whakapataritaringa a ō mātou mātua ki te Atua o te rangi. Ka hoatu rātou e ia ki te ringa o Nepukanehekarara kīngi o Papurona, nāna tēnei whare i tukituki a whakarawa ana e ia te iwi ki Papurona. I te tuatahi ia o ngā tau a Hairuha kīngi o Papurona ka puaki he tikanga i a Kīngi Hairuha ki a ngā tēnei whare o te Atua. Nā, Ko ngā oko, ko ngā mea koura, hiriwa, o te whare o te Atua i tangohia nei e Nepukaneha i te temepara i Hiruharama. I kawea ki te temepara o Papurona i tangohia ērā e Kingi Hairuha. I te temepara o Papurona homai ana ki tētahi tangata. Tōna ingoa o He, Hehepātara i meinga nei e ia hei kawana, ā, mea ia Kia ia tangohia ēnei mea, haere kawea ki te temepara i Hiruharama, ka hanga hoki i te whare o te Atua ki tona wahi, katahi ka haere mai taua Hehepatara. Whakatakotoria ana e ia te turanga mo te whare o te Atua i Hiruharama, ko te hanganga ono ano tēnei o te temepara o reira rā ano a mohoa noa nei. Heoi kāhore anō kia oti noa, nā ki te pai ki te kīngi me rāpū i roto i te whare taonga o te kīngi i konā i Papurona. Koia rānei i whakatakotoria e Kīngi Hairuha he tikanga kia anga tēnei whare o te Atua ki Hiruharama, ā, kia meatia mai hoki e te Kīngi tāna e pai ai mō tēnei mea ki a mātou. Katahi ka puaki tā Tariuha tikanga a ka rapu i roto i te whare pukapuka kei reira nei ngā taonga e rongoā ana i Papurona. Nā kua kite ki Akameta i roto i te whare kingi i te whenua o ngā mere, he pukapuka me tētahi kupu whakamahara tuhituhia ki roto koia tēnei. I te tutahi o ngā tau Kingi Hairuha i puaki tā Kingi Hairuha tikanga Mo te whare o te Atua i Hiruharama me hanga te whare te wahi e patua ai nga patunga tapu. Kia u ano hoki te whakatakoto o nga turanga kia 60 whateanga te tiketike, kia 60 whateanga te whanue, kia toru nga rarangi o nga kohatu nunui kia kotahi hoki rarangi o te rakau hou. Me hoatu ano nga utu i roto i te whare o te kingi, me whakahoki ano nga oko koura, Hiriwa, o te whare o te Atua i tangohia nei e Nepukanehe i roto i te temepara i Hiruharama, i kawea nei ki Papurona me kawe ano ki te temepara i Hiruharama, ki tona wahi, ki tona wahi me whakatakoto e koe ki te whare o te Atua. Na e tate nei e te kawana i tera taha o te awa, e Hetara pote nei me o koutou hoa me nga Aparahaki i tera taha o te awa, Kia matara mai koutou i reira, waiho noa atu te mahi o tēnā whare o te Atua, waiho atu te kawana o ngā Hūrai, rātou ko ngā kaumātua o ngā Hūrai kia mahi ana i tēnā whare o te Atua i tōna wāhi. Tēnei anō tētahi tikanga āku mō tā koutou e mea ai ki aua kaumātua o ngā Hūrai. He mea mō te hanganga o tēnei whare o te Atua, kia hohoro te hoatu e ētahi o ngā taonga o te kīngi, arā, o te takoha i te rataha o te awa, ki ēnā tangata hei utu mea, kei whakawārea rātou, nā, ko ngā mea e kore ana i a rātou ngā kūao puru, ngā hipi toa, ngā reme he tāhunga tinana mā te Atua o te rangi, te witi, te tote, te waina, te hinu, ngā mea e whakarite e ngā tohunga. i Hiruharama. Kei mahue te hoatu ki a ratou i tēnei rā, i tēnei rā, kia whakaherea ai e ratou ētahi whakahere kakara ki te Atua o te rangi. Kia inoi ai mō te Kingi mō ana tama kia ora. Kua hanga anō hoki e ahau he tikanga, ki te whakaputa i ake te a tēnei kupu e tētahi kia inuhia he kurupā i tōna whare, ā, ka whakairi i a ia ka tarona ai ki runga kia meinga anō tōna whare hei puranga paru, hei utu mō tēnā. Nā, mā te Atua nāna nei i mea kia noho tōna ingoa ki reira e huna ngā kīngi katoa me ngā iwi ina totoro ō rātou ringa ki te whakaputa kē, ki te whakangaro i tēnā whare o te Atua i Hiruharama. Nāku, nā Tariuha te tikanga i whakatakoto kia hohoro te meatanga, Katahi a Tatenai te kawana o tera taha o te awa he tara Potenai me o rawa hoa, i te mea na Kingi Tariuha i tona mai, ka hohoro tonu ta ratou pera. Nā, kei te hanga ngā kaumātua o ngā Hūrai, tika tonu tā rātou e mea ana te poropititanga a Hākai poropiti rawa, ko Hakaraia tama Iro. Nā, hanga ana rātou a Ote ake, i rite tonu ki te whakahou a te Atua i Iharaira, ki te whakahou a Hairuha, Tarihua, a Arataherehe kingi o Pahia, no te toru o nga ra o te marama Arara, i ote ai tenei whare no te ono ano tera o nga tau o te kingitanga o nga Tariuha. Na i tae ai nga tama a Iharaira i nga tohunga, i nga Riwuaiti, me era atu o nga tama a te whakarau te kawa o tenei whare o te Atua i te, a, i runga i te koa. Te pai ana hoki e ratou i te taenga o te kawa o tenei whare o te Atua, 100 puru, e 200 hipi toa, e 400 reme, a hei whakahere ara mo Iharaira katoa, kotahi 12 koa te toa, ko te maha hoki ia o nga iwi o Iharaira. Whakatūria anō e rātou ngā tohunga tēnei wehenga, tēnei wehenga, me ngā Rīwaiti tēnei rōpū, tēnei rōpū mō ngā mahi ki te Atua i Hiruharama, ko te mea hoki i tuhituhia ki te pukapuka a Mohi i te 14 o te marama tuatahi ka mahi ngā tama o te whakarau i te kāpenga. I pūrea hoki ngā tohunga rātou ko ngā Rīwaiti, he mea pūrehuihui rātou, a patua ana e rātou te kāpenga me ngā tama katoa o te whakarau mā ō rātou tuakana, mā ngā tohunga, mā rātou anō hoki. Nā ka kai ngā tama a Iharaira e hoki mai nei i te whakarau me te hunga katoa i mahue mai nei ki a rātou i roto i te poke o ngā iwi o te whenua ki te rapu i a Ihowa i te Atua o Iharaira, ā, ka mahia e rātou te hākari o te taro rāwena kore e whitu ngā rā i runga i te koa, nā Ihowa hoki rātou i mea kia koa. Nāna hoki i whakainga mai te ngākau o te kīngi o Ahiria ki a rātou, ā, whakakaha ai ia o rātou ringa ki te mahi i te whare o te Atua, o te Atua o Iharaira. I muri ēnei mea i te kingitanga o Arataherehe, kingi o Pahia, nā ko Etera, tama a Heraia, tama a Ataria, tama a Hirikia, tama a Harumu, tama a Haroko, tama a Ahitupu, tama a Amaria, Tama a Ataria, tama a Meraioto, tama a Terahia, tama a Uti, tama a Puki, tama a Apihua, tama a Pineahaha, tama a Ereatara, tama a Arona tino tohunga. Haere mai tēnei e tērā. I Papurona nā he karaipi ka kama ia ki te ture a Mohi i homai nei e Ihowa, e te Atua o Iharaira. I runga anō ia i a te ringa o Ihowa o tōna Atua, hōmai ana e te kīngi ki a ia ngā mea katoa i tonoa e ia. Nā e haere mai anō ētahi o ngā tama a Iharaira nō ngā tohunga hoki o ngā Rīwaiti, o ngā kaiwaiata, o ngā kaitiaki kete, o ngā Netinimi ki Hiruharama i te whitu o ngā tau o Kīngi Arataherehe. Nā, kua tae ia ki Hiruharama i te rima o ngā marama, o te whitu o ngā tau o te kīngi, nō te tuatahu hoki o ngā rā o te marama tuatahi tīmata ai ia te haere mai i Papurona. Ā, nō te tuatahi o ngā rā o te rima o ngā marama i tae mai ai ki Hiruharama i runga hoki ia i a te ringa pai o tōna Atua. Whakatikaia hoki e Etera tōna ngākau ki te rāpū, I te ture a Ihowa ki te mahi anō hoki, ā, ki te whakaako i a Iharaira ki ngā tikanga, ki ngā whakaritenga. Nā, ko ngā kupu tēnei o te pukapuka i homai e Kingi Arataherehe ki te tohunga, ki te karaipi, ki a Etere, he karaipi ia ngō ngā kupu o ngā whakahou a Ihowa, nō ana tikanga hoki ki a Iharaira. Nā Arataherehe kingi o ngā kingi ki te. Tohunga ki a Etera ki te karaipi o te ture a te Atua o te rangi. E tino tika he aha atu, ko taku tikanga tēnei ka whakatakotoria nei. Nā ko te hunga katoa o te iwi o Iharaira, o ona tohunga hoki o ngā Rīwaiti toku kingitanga e whai ngākau ana kia haere ki Hiruharama me haere tahi me koe. E mea unga ana hoki koe nā te Kingi rātou ko ana kaiwhakatakoto whakaaro tokowhitu ki te ui i ngā mea o Hura o Hiruharama kia rite ai ki te ture a tō Atua i tō ringa nā, ki te kawe anō i te hiriwa i te koura i hoatu noa nei e te Kingi rātou ko ana kaiwhakatakoto whakaaro ki te Atua o Iharaira kei Hiruharama nei tōna nohoanga. I te hiriwa katoa anō i te koura e kitea e koe i te kawanatanga katoa o Pāporona i ngā mea homai noa anō a te iwi, i ngā tohunga a te hunga e homai noa ana mō te whare o tō rātou Atua i Hiruharama. Nā, kia hohoro koe te hoko ki tēnei moni he puru, he hīpito, he reme, he whakahere toto kore, me ngā ringi, ā, ringihanga te whakaeke ai ki runga ki te āta o te whare o to koutou Atua i Hiruharama. Nā, ko tā koutou ko Taina e pai ai mō te toenga o te hiriwa o te koura, meatia kia rite ki tā to koutou Atua e pai ai, ā, ko ngā oko ka hoatu nei ki a koe mō ngā mahi o te whare o tō Atua me hoatu e koe ki te aroaro o te Atua i Hiruharama. Ā, ko ērā atu mea e meatia ana e koe mō te whare o tō Atua e tika ana kia hoatu e koe, hoatu i roto i te whare taonga o te kīngi. Nā tēnei ahau a Kīngi Arateherehe te whakatakoto nei i te tikanga ki ngā kaitiaki taonga katoa i te tawahi o te awa, nā, ko ngā mea katoa e Tonoa i a koutou e tera tohunga, e te karaipi o te ture a te Atua o te rangi, kia hohoro te mea. Ahakoa 100 taranata hiriwa, ahakoa 100 mehua witi, ahakoa 100 pati waina, ahakoa 100 pati hinu, me te toto ano e kore tona taimaha e tuhituhia. Ko nga mea katoa e kia mai ana e te Atua o te rangi, me mahi kia tino rite mo te whare o te Atua o te rangi. E aha o te kia ai ai he riri mai ki te kingitanga o te kingi ratou ko ana tama, kia mohio ano koutou, ko nga tohunga katoa, ko nga Riwaiti, ko nga Kawaiata, ko nga kaitiaki kete, ko nga Netenimi, ko nga kaimahi o tenei whare o te Atua. E kore e tika kia tangohia he takuta taonga, he takuta takoha tangata, he takoha huarahi i a ratou. Na mau e tera kei a koe na hoki te mohio o te Atua. Mau e whakarite ngā kaiwhakarite ngā kaiwhakarongo totohe, e whakarite mō ngā iwi katoa i tērā taha o te awa, hei hunga katoa e mōhio ana ki ngā ture a te Atua. Nā, ko te hunga kāhore e mōhio mā koutou e whakaako, ā, ko te tangata e kore e mahi i te ture a tō Atua, i te ture anō a te kīngi. Kia hohoro te whakapā o te whiu ki a ia, ā, te whakamate rānei, te pai rānei, te he whenua kē, me tango rānei ana taonga me here rānei kia whakapaingia a Ihowa te Atua o tō tā, o ō tātou mātua. Nāna nei i homai te whakaaro pēnei ki te ngākau o te kīngi, arā, kia whakapaia te whare o Ihowa i Hiruharama. Nāna hoki i whakaputa aroha mai ki ahau i te aroaro o te kīngi rātou ko ana kaiwhakatakoto whakaaro o ngā rangatira rarahi anō a te kīngi. Nā kua whai kaha ahau i runga hoki i ahau te ringa o Ihowa o toku Atua. Nā ka huihuia e ahau ētahi tino tangata i roto i a Iharaira hei hoa haere mōku ki runga. Nā ko ngā upoko ēnei o ngā whare o ō rātou mātua, ko ngā whakapāpāranga anō ēnei o te hunga e haere atu hei hoa mōku i Papurona, i te kīngitanga o Kīngi Arataherehe, o ngā tama a Pineahaha, ko Kerehoma, o ngā tama Itamara, ko ngā Raniera, o ngā tama a Rāwiri, ko Hatuhu, o ngā tama a Hekanaia, o ngā tama a Paroho, ko Hakaraia, Nā, ko ngā tāne i taua ngā Tahitia me ia he mea whakapāpā 150. O ngā tama a Pahata Moapa ko Erehoinai tama a Terahia, nā, ko nā hoa e 200 ngā tāne o ngā tama a Hekanaia ko te tama a Tahatiere, nā, ko nā hoa e 300 ngā tāne o ngā tama anō hoki a Rini, ko Epere tama a Honatana, nā, ko ōna hoa e 50 ngā tāne. Nā ngā tama a Herama, ko Ihaia tama a Tāria, nā ko ōna hoa e 70 ngā tāne o ngā tama a Hepatia, ko Te Pāria tama a Mikaira. Nā ko ōna hoa e 80 ngā tāne o ngā tama a Ioapa, ko Apāria tama a Te Heire, nā ko ōna hoa e 218 ngā tāne. O ngā tama a Heromiti, ko te tama a Tohipia, nā ko ōna hoa 160 ngā tāne. O ngā tama a Pepai, ko Hakaraia tama a Pepai, nā ko ōna hoa e 28 ngā tāne. Nā o ngā tama a Atakara, ko Iohahanana tama a Hakatana, nā ko ōna hoa 110 ngā tāne. Nā o ngā tama whakamutunga a Aronikama, ko rātou ingoa ēnei ko Ereperete, ko Te Ere, ko Hemaia, nā ko rātou hoa e 60 ngā tāne. O ngā tama anō a Pikiwai, ko Utai, ko Tapuru, nā ō rātou hoa e 70 ngā tāne. Nā ka huihuia rātou e ahau ki te awa e rere ana ki a Ihowa, ā, noho ana mātou i reira e toru ngā rā. I taku tirohanga i te iwi i ngā tohunga na kīhai tētahi o ngā tama a Rīwai i kitea e ahau ki reira. Katahi ahau ka tono ki a Tikena e Tere, are ere a Hemaia ere Nātana i a Ripi, ere Nātana, Nātana a Kāraia Mehurama i upoko enei. A toi a Ripi anō a Erena, I Ranatana e kaiwhakaako rawa. Nā, ka unga rātou e ahau ki a Iro, ki te upoko o te kāinga o Kahipia, ā, i hoatu anō e ahau he kupu hei kōrero mā rātou ki a Iro rātou ko ōna teina ko ngā Netenimi i te kāinga i Kahipia, kia kawea mai ai e rātou i minita ki a mātou mō te whare o tō tātou Atua, nā i runga i a mātou te ringa pai o tō mātou Atua, ā, ka kawea mai e rātou ki a mātou he tangata whai whakaaro nō ngā tama a Mahare, tama a Rīwai, tama a Iharaira, e Herepia anō rātou ko ana tama, ko ōna tuakana teina, 18. A Hahapia hoki me Ihaia, no nga tama a Merari, ratou ko ona tuakana teina me a ratou tama e 20. O nga Netinimi ano i whakaritea nei i Rawari, Rawiri i nga rangatira, mo nga mahi a nga Riwaiti e 220 nga Netinimi e mea whakahua katoa o ratou ingoa. Katahi ka karangatia e ahau e noho puku ki reira ki te taha o te awa o Ahawa, kia whakaitia ai mātou i a mātou ki te aroaro o tō mātou Atua, kia rapua ai mātou i a ia te ara tika mō mātou, mō ā mātou tamariki, mō ō mātou taonga katoa. I whakamā hoki ahau ki te tono ki te kīngi i tētahi rōpū hoia me ētahi kaieke hōiho i tua rā mō mātou ki te hoariri i te ara I kōrero hoki mātou ki te kīngi i mea kei runga ki te ringa o tō mātou Atua i te hunga katoa e rapu ana i a ia hei pai mō rātou, otiia ka whawhai tōna kaha me tōna riri i te hunga katoa e whakarere ana i a ia, nā noho puku ana mātou rapua ana e mātou he tikanga i tō mātou Atua. Mō tēnei mea tahuri mai ana ia ki a mātou, Nā, ka motuhia e ahau ētahi o ngā tohunga 12, a Herepia, a Hahapia, me ō rātou teina 10. Nā, pounātia ana e ahau te hiriwa, te koura me ngā oko, arā, te whakahere ki te whare o tō mātou Atua i homai nei e te kīngi rātou ko ana kaiwhakatakoto whakaaro, ko ana rangatira i Iharaira katoa anō i reira. I pounātia anō e ahau ki ō rātou ringa te hiriwa e 650 taranata, ngā oko hiriwa 100 taranata, te koura 100 taranata, me ngā paihana koura e 20. 1000 tarami te taimaha me ngā oko e rua he parahi pai kanapa tonu rite tonu ki te koura te utu nui. E mea anō ahau ki a rātou he tāpu koutou ki a Ihowa, he tāpu hoki ngā oko, he mea whakahere noa ake anō hoki te hiriwa me te koura mā Ihowa, mā te Atua o koutou mātua. Matapōpōretia iho tiakina, kia pounātia rā anō e koutou ki te aroaro o ngā rangatira, o ngā tohunga, o ngā Rīwaiti, o ngā rangatira, o ngā whare, o ngā mātua i Iharaira ki Hiruharama i roto i ngā ruma o te whare o Ihowa. Heoi riro ana i ngā tohunga i ngā Rīwaiti te taimaha o te hiriwa o te koura o ngā oko, hei mau ki Hiruharama ki te whare o tō tātou Atua. Nā ka tūrea mātou i te awa o Ahoa i te 12 o te marama tuatahi ka haere ki Hiruharama, i runga hoki i ā mātou tiringa o tō mātou Atua. Whakaorangia ana mātou e ia i te ringa o te hoariri o te kaiwhanga i te ārā. Nā kua tae mai rātou ki Hiruharama ā noho ana i reira e toru ngā rā. I te whā o ngā rā, nā ko taua hiriwa koura mei ngā oko ngā pounātia i roto i te whare o to tātou Atua e te ringa o Meremoto tama a Uria tohunga. I a ia anō a Ereātara tama a Pineahaha, i a rāua hoki a Iotara Para tama a Hehua, rāua ko Noare, Aria Tamaabinui nō ngā Riwaiti. He mea tātou, he mea pounu, tēnei, tēnei, tuhituhia hoki ngā taimaha katoa i taua wā anō, nā ko te hunga e haere mai nei i te whakarau, ngā tama a te hunga i whakarawa atu, tapaia ana e rātou he tahunga tinana me te Atua o Iharaira. Kotahi 12 puru he mea mō Iharaira katoa, e 96 hipi toa e 77 reme. 12 kua te toa i whakahere hara, ko tēnei katoa he tahunga tinana ki a Ihowa. Nā ka hoatu ngā ture a te kingi ki ngā kawana nui a te kingi ki ngā kawana iti i tērā taha o te awa. Ā, ko rātou i whakaneke ake i tā te iwi i te whare anō o te Atua. Ā, ka oti ēnei mea ka haere mai ngā rangatira ki ahau ka mea, Kīhai te iwi o Iharaira rātou, ko ngā tohunga, ko ngā Waiti i momotu i a rātou i roto i ngā iwi o ngā whenua. Rite tonu tā rātou mahi ki ngā mea whakarihariha a ērā, arā, i ngā, a ngā Kanaani, a ngā Hiti, a ngā Perihi, a ngā Iepuhi, a ngā Amone, a ngā Moape, a ngā Ihipiana, a ngā Amore. Kua tangohia hoki e rātou ētahi e o ā, o ā rātou tamahine mā rātou mā ā rātou tama. Nā kua whakawhenumitia te momo tāpū ki roto ki ngā iwi o aua whenua. Āe rā, nui noa ake te ringa o ngā rangatira, o ngā tino tangata ki tēnei hē. Na i toku rongoongo i tenei, aia ana e ahau toku kakahu me toku koroka. Hutihutia ana e ahau nga huruhuru o toku matenga, oku pahau a noho ana miharo ana. Katahi ka huihui mai ki ahau te hunga katoa i wehi i nga kupu a te Atua Iharaira. He mea mo te he o te hunga i whakarawa, ko ahau i noho te Me te miharo, a taea noatia te whakahere o te ahiahi. Na, i te whakahere o te ahiahi ka maranga ake ahau i toku whakama, me toku kakahu ano me toku koroka, e haehae a piko ana oku ture. Na, ka wherahia atu oku ringa ki a Ihowa ki toku Atua. Na, ka mea ahau i toku Atua e whakama ahau, numinumi kau ana ahau te ara ai i toku mata ki a koe, e toku Atua, kua tetere rawa hoki o matou he. Ki runga ake o mātou māhunga, nui atu tō mātou poko kē. A tutuki noa ki te rangi, nui atu tō mātou poko kē nō ngā rā anō o mātou mātua. Taea noatia tēnei rā nō mātou he hoki i hoatu ai mātou o mātou kingi, o mātou tohunga, ki te ringa o ngā kingi o ngā whenua, ki te hoari, ki te whakarau i pāhuatanga a whakamā. Iho te mata, koia anō tēnei ināianei, nā he iti tēnei. Iti nei tēnei wāhi i whakaputaina ai he atawhai e Ihowa e tō mātou Atua, kia toe ai ētahi morehu o mātou kia homai ai ki a mātou he titi ki tōna wāhi tapu, kia whakamāramatia ai ō mātou kanohi e tō mātou Atua, kia homai ai ki a mātou he oranga ngākau, he mea iti i a mātou nei i te herehere. He pononga hoki mātou heoi i a mātou i te herehere kīhai mātou i mahue i tō mātou Atua. Nā whakaputaina ana e ia he aroha ki a mātou i te aroaro o ngā kīngi o Pāhia i homai ai e oranga ngākau ki a mātou, whakaarahia ai te whare o tō mātou Atua i hanga ai ōna wāhi kua ururutia, i homai ai e taiepa ki a mātou ki Hura, ki Hiruharama. Nā kia pēhea au kupu mā mātou e tō mātou Atua i muri i tēnei kua whakarerea hoki e mātou āu whakahou. Whakahaua e koe, arā, e āu pononga e ngā poropiti, i kī mai hoki koe, Ko te whenua ka haere nei koutou ki reira tango ai, he whenua poke tērā i ngā poke o ngā iwi o ngā whenua, i a rātou mea whakarihariha ki tonu hoki i tētahi pito ki tētahi o tō rātou poke. Nā tēnā, kaua ā koutou tamahine e hoatu mā ā rātou tama, kaua nō ā rātou tamahine ā tangohia mai mā ā koutou tama. Kaua anō e whai kia mau te rongo ki a rātou, kia whaipai rānei rātou āke, āke, kia kaha ai koutou, kia kai ai hoki i ngā mea pai o te whenua, ā, waiho iho ai kāinga mō ā koutou tama āke tonu atu. Nā, kua pā nei ēnei mea katoa ki a mātou mō ā mātou mahi hē, mō te nui o tō mātou poka kē, ā, e te mea he iti iho ō mātou he auwhiu, e tō mātou Atua, e homai ana e koe tēnei wāhi whakaoranga. Kia takahi anō rānei mātou i āu tikanga, kia mārena ki ngā iwi nāna ēnei whakarihariha, e kore ianei koe e riri ki a mātou e poto noa a mātou i a koe kore noa e morehu, e oranga? E Ihowa, e te Atua Iharaira, e tika tau e toe nei hoki mātou e morehu. Koia anō tēnei ināianei nāna tēnei mātou kei te aroaro me ō mātou hē, nā tēnei hoki te tū ai e tangata ki tō aroaro. Nā ia e tērā e inu ana e whakihara ana me te tangi me te rūtū, i a ia ki mua i te whare o te Atua nā nui atu te hui i Rūpēke Ki a ia i roto i a Iharaira ngā tāne, ngā wāhine, ngā tamariki, nui atu hoki te tangi i tangi ai te iwi, nā ka oho a Hikaina tama e Te Hiere. Ko tētahi nei ia o ngā tama e Rama ka mea ki a Etera, Kua hē mātou ki tō tātou Atua kua tango ngā wāhine kē e ngā iwi o te whenua tēnei anō ia he mea e mārama ai ngā whakaaro o Iharaira ki tēnei mea. Nā kia whakaritea he kawenata ki tō tātou Atua kia whakarerea aua wāhine katoa me ā rātou tamariki, kia rite ai ki te whakaaro i whakatakotoria toku Ariki e te hunga anō e wehe ana i te whakaū a tō tātou Atua kia rite anō te meatanga ki tā te ture whakatika, mau hoki te mahi, ā, ko mātou hei ōa mōu. Kia uaua meatia. Katahi ka whakatika a Etera, whakaotitia ana e ia nga rangatira o nga tohunga o nga Riwaiti o Iharaira katoa. Kia meatia tenei mea ai ratou, a oati ana ratou, katahi a Etera ka whakatika i mua i te whare o te Atua. Haere ana ki te ruma o Iehohanana tama a Ireahipi. Ā, nō tōna taenga ki reira, kīhai ia i kai taro, kīhai i inu wai, e pōuri ana hoki ki te hē o te hunga i whakaraua, ā, ka karanga nui puta noa i Hiruharama, ki ngā tama katoa o te whakarau, kia huihui ki Hiruharama. Nā, ko te tangata e kore e tae mai i ngā rā e toru i ngā i tā ngā rangatira rātou ko ngā kaumātua i whakaaro ai, ka murua putua anō rawa katoa, ā, ka motuhia ia i roto i te whakaminenga o ngā whakarau. Nā, ko te huihuinga mai o ngā tangata katoa o Hura, o Pineamene ki Hiruharama i roto i aua rā e toru, ko te iwi tēnei o ngā marama i te 20 o te marama. Na noho ana te iwi katoa i te marae o te whare o te Atua. Wiri ana rātou hei whakaaro ki tēnei mea he nui anō hoki te ua. Na ka whakatika a Etera tohunga ka mea ki a rātou kua he koutou kua marenatia ki ngā wahine kē. Na kua neke ake te hē o Iharaira. Na whakina atu ngā hē ki a Ihowa ki te Atua o koutou mātua meatia hoki i tana i pai ai. Motuhia mai hoki koutou i roto i ngā iwi o te whenua i ngā wahine kē hoki. Nā, ka whakahokia e te iwi katoa he nui ō rātou reo, ki te mea ka rite ki tau kupu tō mātou e mea ai. Otiia, he tokomaha te iwi, he wā ua nui hoki tēnei, i kore anō mātou e kaha ki te tū i waho. Ehara hoki tēnei i te mahi mō te rā kotahi, mō ngā rā e rua rānei, he nui rawa hoki tō mātou hē i tēnei mea. Nā, me whakarite ō tātou rangatira mō te huihui katoa, ā, me haere mai i ngā wā i whakaritea te hunga katoa kua mārena ki ngā wāhine kē o tātou pā, rātou ko ngā kaumātua o tēnei pā, o tēnei pā, me ngā kaiwhakawā o reira, kia tahuri atu rā anō i a tātou te riri kaha o tō tātou Atua, Ā, kia tutuki rā anō tēnei mea, ko Honatana anake tama a Tahere rāua ko Tahatia tama a Tikiwa i tū atu ki tēnei mea, ko rāua hoa ko Mehurama rāua ko Hapetae Riwaiti. Nā, i pēnā hoki ngā tama o ngā whakaraua ka wehea e tērā tohunga, me ētahi upoko o ngā whare o ngā mātua nō tēnei whare, nō tēnei whare, ō rātou mātua he mea karanga katoa ō rātou ingoa, noho ana rātou i te rā tuatahi o te 10 ngā marama hei rā pū. I te tikanga o tēnei mea, poto rawa ake ngā tangata katoa i mārena ki ngā wāhine kē. Ko te rā tuatahi o te tuatahi o ngā marama, nā, kua mau ētahi o ngā tama a ngā tohunga he mea mārena ki ngā wāhine kē. Arā ango ngā tama a Hehua tama i o Hereke rātou ko ona teina, ko Maheia, ko Eretere, ko Iaripi, ko Keraria. Nā, ka tukua mai o rātou ringa mō ā rātou wāhine kia whakarere, ā, ka hē nei rātou, ka tapaea he hipi toa o te kāhui mō rātou hē. Nā, o ngā tama a Imere, ko Hanani, ko Tepāria. Ā, o ngā tama a Harimi, ko Maheia, ko Iraia, ko Hemaia, ko Tihi Ere. Ko Utia, o nga tama a Pahuru, ko Ireonai, ko Maeheia, ko Ihimaera, ko Netanere, ko Hotapara, ko Eraha, o nga Riwaiti, ko Hotapara, ko Himei, ko Keraia, ara, ko Kirita, ko Petahia, ko Hura, ko Erietere. O nga kaiwaiata, ko Eriahipi, o nga kaitiaki kuwaha, ko Harumu, ko Tereme, ko Uru, na o Iharaira o nga tama a Paroho, ko Ramia, ko Titia, ko Marakia, ko Miamini, ko Ereatara, ko Marakia, ko Penaia. O nga tama o Rama, ko Matania, ko Hakaraia, ko Te Hiere, ko Apari, ko Teremoto, ko Ieraira, i Araia. O nga tama a Tatu, ko Ireonai, ko Ireahipi, ko Matania, ko Teremoto, ko Tapara, ko Atita. O nga tama a Pepai, ko Iehohanana, ko Hanania, ko Tapai, ko Atarai. Ā, o ngā tama a Pani, ko Mehurama, ka Maoruku, ko Araia, ko Iahupu, ko Hearā, ko Ramoto, o ngā tama a Pahata Moapa, ko Arana, ko Rerā, ko Penaia, ko Maheia, ko Metania, ko Petēre, ko Pinui, ko Manahi. O ngā tama a Harimi, ko Eretere, ko Ihia, ko Marakia, ko Hemaia, ko Himiona, ko Pineamene, ko Maruku. Paku ko Hemaria. O nga tama a Hahumu, ko Matenai, ko Matata, ko Tapara, ko Ereperete, ko Teremai, ko Manahe, ko Himei. O nga tama a Pane, ko Marai, ko Amarama, ko Uere, ko Penaia, ko Peraia, ko Keru. Ko Wania, ko Meremoto, ko Eriahipi, ko Matanaia, ko Matenai, ko Taahu, ko Pani, ko Pinui, ko Himei. Ko Heremaia, ko Natana, ko Araia, ko Makanarepai, ko Hahai, ko Harai, ko Atareere, ko Heremia, ko Hemaria, ko Harumu, ko Amaria, ko Hohepa. O nga tama o Nepo, ko Teiere, ko Matitia, ko Tapara, ko Tepina, ko Iarau, ko Hoerea, ko Penaia, ko ēnei katoa. He hunga kua tango i te wahine kē, kei ētahi hoki o rātou he wahine kua whānau tamariki.